Ko nanti di pembahasan kito akan masuk. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Memang betul, kalau seandainyo walaupun awak sabanyak iko, ya, sabanyak iko, tetapi awak jan sampai pudar pulo keimanan awak, gitu. Jan sampai pudar lo keimanan, sampai ragu lo awak, gitu. Sampai awak taikuik-ikuik pulo. Makonyo beko diagiah pas kesempatan kini ko dikuek-kuekan, diagiah motivasi. Alhamdulillah, alhamdulillahirabbil alamin, bersyukur kita kepada Allah dengan mengucapkan alhamdulillahirabbil. Salawat dan salam kita aturkan kepada baginda Nabi besar Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Yang dihormati tuan rumah yang telah hadir bersamo awak, terus yang dihormati ama-ama ambo yang selalu melangkahkan kakinyo, mengayunkan tangannyo dari rumah kito masing-masing untuk mencari ridho Allah Subhanahu wa Ta'ala. Mudah-mudahan setiap langkah yang kito langkahkan dari rumah kito dinilai pahalo oleh Allah dan dicatat oleh malaikat. Amin, amin, ya rabbal alamin. Kenapo? Kenapo untuak memperjuangkan agamo tu payah? Dan bahkan dulu, katiko Nabi Muhammad itu, Nabi Muhammad kan lahianyo di Mekkah. Dulu yang maikuik Nabi tu di Mekkah tu ndak bara dulu doh. Oi, dulu yang maikuik Nabi tu di Mekkah tu ndak bara. Saketek bisa diituang urangnyo. Mangkonyo Nabi Muhammad, tetapi Nabi Muhammad katiko diagiah amanah dek Tuhan Allah untuk mengembangkan agamo di Mekkah, di Mekkah tu urang kapia seluruhnyo, yang maikuik saketeknyo, tetapi Nabi ndak pudar samangaiknyo. Nabi ndak pernah baranti. Walaupun saketek bana, taruih. Yo, taruih sajo. Cuman Nabi pindah ka Madinah Al-Munawwarah. Kapado Madinah Al-Munawwarah. Tetapi katiko tibo di Madinah itu disambut oleh kaum-kaum Ansor. Kaum-kaum yang penanti Nabi dengan melafazkan, dan bahkan katiko Nabi itu tibo di Madinah tadi itu disambut dengan solawat. Thala'al badru alaina min saniyatil wada', wajaba syukru alaina ma da'a lillahi da'. Itu bahkan disambuik Nabi dengan salawat. Dan bahkan katiko itu Nabi pun pengikutnyo saketek. Begitupun dengan awak yang kini ko. Awak dulunyo rami, kini ko lah mulai susuik, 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 susuik. Yo, susuik. Bisuak nak baurang je lah. Iko adalah penyeleksi. Yo, iko seleksi. Iman yanqus wa yazid. Iman itu kadang batambah, kadang. Bantuak batambahnyo baa? Bantuak batambah iman awak tu, katiko adonyo kawan awak yang ndak amuah lai, yang ndak nio lai, dek karano ado babarapo unsur, atau karano ado kendala kaki panek, awak dek mancaliak kondisi seperti iko, awak ndak lo amuah. Iko awak lah rami mah ko. Yo, awak ndak pai lo lai nyeh. Ano, saketek, ndak kado urang lai doh. Yo, ndak kado urang lai doh. Lah maleh awak pai mah. Iko lah rami awak. Kalau di urang-urang situ 10, balimo urang, baranam, itu yang ambo harapkan. Kalau lah mati, iko lah mawanti-wanti dari dulu. Kalau lah mati lo, kalau lah ndak ado lo lai, yasinan iko di Asam Pulau iko, baa caronyo awak ka panulak bala. Baa caronyo awak ka panulak bala. Jan sampai amak-amak ambo yang hadir kini ko, jan sampai pudar pulo samangaik awak. Jan sampai baranti lo awak, beko nak baurang lai. Nak baurang baa cito. Ha, ya. Ya. Jadi baa citonyo kalau nak baurang? Nak do kaji. Nyo kaji ko, kalau kaji ko ado urang nak mamandanga, ka sampaikan. Ka manga awak? Ya Tuhan Allah, dari samulo tu ndak amuah juo urang samulo tu mandanga kaji, oleh karano kaji lah banyak. Ndak ado nan amuah mandanga lai. Lah bi baranti saluruhnyo baa lai. Yo. Ah, pahalo lah banyak, doso lah susuik, manga mangaji lai. Ndak paralu mangaji lo lai. Yo toh? Jadi, mengharapkan kapado amak-amak ambo sadonyo, yo, jan sampai pudar pulo samangaik awak dengan mancaliak kawan-kawan awak yang baranti. Ambo pun, insyaallah, kalau lai sehat badan pun, ambo pun ndak pudar samangaik ambo. Walaupun hujan, patuih nah tatap juo tibo gitu. Yo. Walaupun talambek nah tibo beko. Walaupun beko amak-amak mangantuak bana beko, ndak masalah. Pokoknyo ambo tatap juo tibo gitu. Walaupun ambo ndak tibo, tatap ambo juo manggantian urang. Jadi, ambo ingin bacarito saketek, carito tentang masalah istiqomah. Istiqomah tu apo? Pendirian awak. Istiqomah tu apo? Lai tatauk awak atau indak? Lai kuaik iman awak atau indak? Lai yakin awak apo indak dengan kajadian seperti ko? Banyak kawan indak pai lai, baa iman awak? Goyah atau indak? Istiqomah atau indak, itu dia akan nilai. Ado sebuah carito, di zaman Salahuddin Al-Ayyubi, itu katiko perperangan ado tigo urang yang tatangkok dek raja kapie. Tigo urang. Nyo urang Islam, yang tatangkok sia? Tigo orang Islam. Tangkok dek urang kapie. Kalau dulu, kalau tatangkok tu ditawan. Kini masih ado. Kalau masuak urang Indonesia ka Amerika, ndak pakai paspor tu, mako ditangkok, ditawan. Buliah lapeh, tapi dengan syarat pitih 100 miliar. Ya, seperti itu. Kalau kini ko baa? Dengan tatangkoknyo tigo orang muslim, mako dipanggie. Kamari kalian dulu katigo-tigonyo. Panggie dek rajo kapie tadi tu. Disuruahnyo algojonyo untuak batanyo. Algojo ko tukang-tukang dabiah. Yo, tukang-tukang dabiah ditanyo. Opsir partamo kamari kalian. Kamari. Waang kamari. Nyo waang nyo padusi, dak parang dulu doh. Laki-laki parangnyo. Opsir partamo, kamari ang. Miang lo. Kamari dakek sinan lai. Kini ko waang kan samo den kini. Yo. Nyawo waang di aden. Baa waang kini? Waang amuah ndak masuak Islam, amuah ndak kalua daripado Islam ka kapie tu indak? Den ndak amuah doh. Den agiah harato banyak? Den ndak nio den. Mobil banyak, den ndak nio. Pangkek, den ndak nio. Istri banyak, apolagi tu. Indak lo dinyo deh. Ndak nio tu. Tu barang yo, den ingin mati kini ko. Paja ko gilo bana ko. Diagiah urang harato banyak, istri banyak, mobil rancak, pangkek ado, ndak amuah, piliah mati. Algojo, ambiak pedang. Diambiak pedang, dilayangan kapado kapalonyo, dilayangan dil, bagolong-golong kapalo tadi ko. Bagolong-golong, basambuih darah. Pas bagolong-golong tadi ko mangaji. Wah, heran urang kapie tadi kan. Baa kok bisa mangaji? Mangaji kapalo. Mangaji kapalo walaupun lah kontong bana. Lah bacarai badan, lah bacarai kapalo dari badan, mangaji. Mangaji, ya? Awak lai tatauk jo kapalo. Mangaji. Ah, namonyo ngaji dah. Pandai awak. Ya. Pandai awak. Lah. Lah. Iko lah tato nak pontong kapalo di badan, inyo namo jo ngaji dah. Berarti kurang wak dari urang yang pontong kapalo ni tu. Dia mamak ambo. Jadi katiko lah pontong tadi tu, apo yang dibaconyo ayat? "Ya ayyatuhan nafsul mutmainnah, irji'i ila rabbiki radiyatan mardiyah, fadkhuli ibadi." Hai diri yang tenang, kembalilah engkau kepada Tuhanmu. Ya, kembalilah engkau kepada Tuhanmu. Fadkhuli jannati, maka masuklah ke surga Tuhanmu. Yang dipanggil di situ apo? Katiko kapalo tu pontong daripado badannyo manggolong-golong ka bawah mangaji, sambil mangatokan, "Wahai diri yang tenang, awak kalau ingin tenang diri awak, mamak, baa caronyo nak baranti awak doh." Oh, baranti awak. Berarti kalau awak diri, berarti kalau seandainya awak baranti, berarti nak tenang diri awak. Lain ko. Ya. Anu lain ko lah dia. Opsi pertamo ngaji. Mati tu lah mati. Ya. Opsi kaduo dipanggil. Opsi kaduo kamari. Dipanggil. Waang lah nampak dek ang tadi kan, kawan ang mati, den pontong kapalo lai nampak dek. Tu waang baa, kato-kato lo. Iyo, kini pun jadi. Langsuanglah, apo langsuang dabiah dengan kini. Capek lo yo. Mangan usah tanyo-tanyo, langsuang je lah. Paja yang kaduo ko labiah gilo lo daripado yang partamo lai. Yang tadi lai bisa diajak mangecek. Kalau iko ndak bisa diajak mangecek, untuak yo, langsuang lah, katonyo. Oke, kalau langsuang, jadi diambiak pedang, langsuang dilayangan ka kapalonyo, langsuang bapisah kapalo daripado badan, bagolong-golong, ngaji lo. Ngaji lo baliak. Ngajinyo apo? Ndak samo. Mangajinyo apo? Yauma tabyaddu wujuh. Yo, apo arti dek awak tu? Di dalam surah Ali Imran ayat 106, artinyo, wajah inyo katiko itu berseri-seri. Berseri-seri maliek apo? Maliek surugo lah manantinyo. Lah dinanti sarugo tu berseri-seri. Mangaji, ndak bisa inyo ko diago-ago dengan yang lain-lain. Kalau indak tu indak, kalau iyo-iyo tu iyo-iyo. Mangaji, opsi yang kaduo mangaji tu. Nyo lah dinanti di sarugo. Opsi katigo lai. Opsi katigo, lah nampak dek ang tadi kan, kawan ang duo urang den mati den bunuah. Bapisah kapalo daripado badan, nampak dek ang lai. Tu baa awak kini, aden bialah. Aden bialah masuak kapia, gai. Aden walaupun ndak dapek apo, ya, walaupun ndak dapek apo-apo, labiah baik ndak dapek apo-apo. Den baparang tadi kan. Ang kini baa, ang ingin masuak kapia atau ingin masuak Islam tadi Islam? Kalau Islam, ang dibunuah. Kalau kapia, ang diagiah. Apo kandak ang dek? Harato banyak den agiah. Pangkek banyak di ma waang ka dilatang di presiden den agiah. Bini den agiah, apo lah rumah den agiah, saluruah den agiah, kalau waang lai masuak kapia den agiah. Tu baa dek ang kini. Ha, rancak bana dek den. Paja duo tu andi-andi. Gilo paja tu. Manga amuahnyo mati. Aden bialah iduik den kini asal den dapek harato. Pado den mati ndak dapek cak alah je. Ha, jadi. Apo waang den tarimo? Pandapek waang den tarimo. Tunggu dulu yo. Salam. Nah, kan tibo juo urang kie tu, ah. Tadanga jo ungku kecek ni mah. Indak lah. Lah, yang opsi yang katigo ko, amuahnyo masuak kapia. Amuahnyo masuak kapia, tunggu dulu. Pandapek waang dilaporan ka rajo dulu, den baiyo, den musawarah jo rajo dulu. Disampaian ka rajo. Ah, tadi sampaian ka rajo, rajo. Opsi yang katigo ko rajo, nyo lai amuah masuak kapia. Baa manuruik rajo ko? Amuahnyo mangkhianati kawannyo sorang. Apo kato rajo? Sedangkan kawannyo lai dikhianatinyo, apolagi awak bisuak ko. Ha, sedangkan kawannyo lai dikhianatinyo, apolagi awak. Bunuah je lah. Bunuah. Oi, dibunuah. Den dapek titah daripado rajo, ang dibunuah juo. Ha, tunggu dulu. Aku dibunuah den. Aden basadaik dulu, cek kan? Bolak baliak jadi. Aden basadaik dulu, cek, kok den dibunuah juo. Basadaik dulu. Tunggu dulu sabanta, basadaik dulu. Pas nyo basadaik, tek lo lidahnyo. Asyhadu alla la la la, ndak bisa doh. La la, illallah ndak bisa doh. Asyhadu alla la la la, ndak bisa. Sudah kan, asyhadu alla ilaha, ndak bisa sampai la bana sajo. Disabuik katiko nyo basadaik asyhadu alla tadi tu, dilayangan pedang, tibo di lihia bagolong-golong, ngaji lo. Ngaji lo, eh. Paja ko lah, alamot masuak tadi ngaji tu kapalonyo, eh. Tapi ngajinyo beda, Bu. Yauma taswaddu wujuh. Pada hari itu wajahnyo tu hitam. Hitam pakek. Baa kok hitam pakek, mati katakuikan masuak narako. Narako lah mananti awak. Yo. Iyo tu indak, iyo tu indak. Sangko kok lai iyo, kok lai dapek pangkek tadi. Kironyo indak, kiro mati jo akhirnyo. Babaliak lo baliak. Itu. Berarti dari carito ko adalah melambangkan keistiqomahan awak. Istiqomah awak nak paja yang katigo ko, ndak istiqomah paja ko doh. Ndak istiqomahnyo doh. Di ma lah tanda istiqomahnyo? Dengan diberikan iko, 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 amuahnyo lapeh daripado Islam masuak kapia. Yang baduo tadi bialah, den kok indak tu indak, kok iyo tu iyo, tu mah kok indak tu indak dinyo, diagiah lah tu indak amuahnyo doh, tetap jo imannyo. Awak seperti itu jugo. Awak di yasinan ko. Banyak rintangan, banyak ujian yang kito terpa. Semakin hari, semakin banyak yang akan kito dapekan. Tu mangkonyo awak istiqomah. Yo, dicaliak-caliak bisuak ko, bisuak di ma ko lai? Iyo. Basusuik je setelah ko. Saji isuak lai ko. Saji isuak lai ko. Alah. Jadi melihat keistiqomahan kito. Mudah-mudahan awak yang hadir kini ko istiqomah awak lai. Istiqomah. Maliek keimanan awak. Dek karano kini ko dunia ko lah banyak paham-paham yang ndak patuik yang kito apan. Dunia ko lah tuo, Bu. Yo. Di tantu kito lah tuo. Ndak dunia yang tuo, kito pun lah tuo juo. Yo. Lah gaek juo. Tu mangkonyo mengharapkan kito istiqomah. Menguji keistiqomahan awak banyak, ko nak baranti ko saparo baranti ko, Ungku Ari. Banyak. Banyak baranti ko, kalau dulu ko sampai kalua, bapisah lamari mungkin. Iyo. 45. Yo, 45 ko 30 ah. 55. 55. Kini lah tingga bara lai? 25. 25 tingga lai kan? Ah? Ya. Eh, ya, jadi sabar tu, inyo kan nak Ungku mau mangecek istiqomah tadi tu, ah. Mudah-mudahan. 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 Mudah-mudahan, mudah-mudahan indak. Sanarako ko lai. Mudah-mudahan indak, Iya. Iya, mudah-mudahan kito diistiqomahkan di Tuhan Allah, mudah-mudahan kito tetap yakin. Amin. Amin. Dan kito pun berdoa, mudah-mudahan kawan-kawan awak yang baranti tu diagiah pulo masuak, tabuka jo ati baliak. Dan urang-urang yang alun masuak lai ko rapek, masuak ko rapek ni. Ndak sampai awak nak mandoa nyo. Alah barantinyo awak padia jo lai ndak, awak salalu badoa, mudah-mudahan yasin awak ko tetap iduik sampai rapek lah mati se awaknyo lah. Ah, Bu? Iyo. Mudah-mudahan malu ati. Pisahnyo samo yasin ko katiko lah mati se lah. Lah mati awak labiah tugaih awak untuak pai yasin ka rumah urang. Labiah, ndak ado maso awak lai. Yo, tu sabuik tadi. Urang baco awak yasin lai. Awak malangkah tadi tu, karano umua awak tadi tu, bisa awak dibaco yasin urang lai. Kini ko awak baraja-raja baco yasin. Yo toh, mudah-mudahan dengan baco yasin ko, iko yang akan manjadi amal ibadah bagi awak. Di istiqomah awak, istiqomah awak harus tetap kito taguhkan. Dan dengan banyak seperti iko, kito malah goyah iman awak, indak istiqomah awak dalam beribadah. Ibu-ibu yo, mudah-mudahan permintaan ambo, mudah-mudahan kito yang hadir kini ko ndak ado yang apo, ndak ado yang pisah, ndak ado yang niaik baranti lai, mudah-mudahan kito tetap, kito istiqomah, mudah-mudahan ikolah yang akan manjadi panulak bala bagi di kampuang awak. Kalau lah ndak ado lo lai, kalau lah ndak ado lo lai, ndak lo ado nampak semaraknyo doh di Sempulo ko doh. Apolagi awak kini ko kadang di surau tu kadang bisinyo katiko lah acara-acara sakali dalam satahun ceramah itu sajo. Kalau ndak ado itu, mangko ndak ado.